pehˉ hteꞈ chehˇ ve mehˍ. Nyi nyi shiˍ mehˍ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e kuˉ hteˆ viˇ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ taw k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ chehˇ a k'o nyi k'o daꞈ jaˇ law le, oˇ paˆ awˬ coˇ k'o a miˬ lawˬ ciˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ 7 naˍ riˍ hk'e k'ai ve le. Mehˆ ba jaˇ sheˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi zuhꞈ ve mehˍ le. Caꞈ poˍ tcuhˉ laˬ leh chaw gaˬ la leh zuhꞈ chehˇ ve. Yaꞈ puiˉ awˬ chi teˇ hkui awˬ k'awꞈ caˇ te leh, kuˉ hteˆ viˇ yoˬ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kuˉ hteˆ viˇ yoˬ. Ciˇ mehˍ leh kuˉ hteˆ chi ciˉ pui daꞈ ve le. Kuˉ hteˆ chi yehˬ mvuh mvuh ve peh jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi hk'e ngaˬ hui 14 htehꞈ ve chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui 14 htehꞈ ve chehˇ ve. Hk'aw nawˉ paˆ leh ngaˬ hui chehˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve le, สภาคริสตจักร k'oˆ ve kanˉ te kuiˬ chehˇ ve mehˍ. Chi teˇ taw